Paginishun. Amatak sakingichik paypaq wawa, paypaq warmi. Amatak sakingichik pastor. Amatak sakingichik iglesia. Wasi ura shuyangami, wasi hanak chapangami. Kawsaspachu wawas alli purikunkichik ninga. Kawsaspachu ninga warmi haku kayman haku chayman. Yanunaman rinki ña mana hapinki. Negocio no se ima charirkanki. Mentalizador principal ña mana tiyanka. Kunanka ishki papelta payllatak yaya payllatak mama. Pero yaya Dios chay medio piningami hatari warmi. Wikita pichay ama wakay. Ñawpaqman rishun ningami. Ñawpaqman katishun familia yumaylla mamita yayito. Dios astawan kawsayta mirachichun. Aleluya. Tukikuna nisun. Pasamakakuna, hana mahakuna ukiko. Último canto ninchik paga ukikuna. Ñuka kuyaq hatun Dios, qamllatami kushichini. Hatun kanki sumaq kanki, tukuyta ruraqpis kanki. Ñuka kuyaq hatun Dios, qamllatami kushichini. Hatun kanki sumaq kanki, tukuyta ruraqpis kanki. Jahua pachapi tiyaqta, kay pachapi tiyaqtapis, kan Dios rurawashkanki, qamta kushichi. Iglesia del Señor. Jahua pachapi tiyaqta, kay pachapi tiyaqtapis, kan Dios rurawashkanki, qamta kushichichun nispa. De polvo fuiste creado, a polvo volverás. Es como una neblina que asoma. Cerrar o abrir los ojos ya no está. Así es nuestras vidas, hermanos. Para ello preparemos. Sumaq kuyaq Jesucristo, tukuy kawsay uraspimi, kan Diosta sirvikushalla, kan Diosta katikusalla. Kayta nisun. Sumaq kuyaq Jesucristo, tukuy kawsay uraspimi, kan Diosta sirvikushalla, kan Diosta katikusalla. Familia. Llakiy waqay hap'iqtinpis, manata saqirisaqchu, qanman fuerzasta mañaspa, tukuyta mimisha. Familia, Mayra. Llakiy waqay hap'iqtinpis, manata saqirisaqchu, qanman fuerzasta mañaspa, tukuyta mimishakusaq. Y ahí tu yachachirkami wawas. Iglesia mahakunishpa chay domingo pipurirka. Apuran hijos, preparen para ir a casa de adoración. Hoy ya no los tienes, hijo. Se apagó ese voz de papá. Se apagó ese voz pilar fundamental. Es ahora te toca a ti, hijo, hacer papá, decir: "Mamita, no llores. Hermana, no te sientas solo. El papá dejó buen legado. El papá dejó una buena semilla. Hoy es a nosotros toca seguir adelante. Adelante, familia Yumaycha, Guaycha." Hermano Roberto, Mamita, no es un adiós, sino hasta pronto. Kayta nisun. Ñuqa qamta, ñuqa qamta mañasqata chaskiway. Uyangami. Ñuqa qamta mañasqata chaskiway. Jesucristo, tutakakpi punlla kakpi, kanllatami Fuente de vida. Ñuka kanta mañashkata chaskiway Jesucristo, tutakakpi punlla kakpi, kanllatami mañakuni. Uyajkuna. Kampak ñanpi kawsakushpa, kampak shimita kasushpa, millay pantachisha nikpi, kan Diosmi Wawakuna. Kampak ñanpi kawsakushpa, kampak shimita kasushpa, millay pantachisha nikpi, kan Diosmi wakichiwanki. Kay pachapi kashkamanta que shamunga mi problema. Kay pachapi kashkamanta que shamunga mi llaki wakay kushkillay. Chaypi chay mamita manchari chayakurka librita de arroz. Chayayito manchari. Mano Roberto. Familia, kayta nishun. Sumak kuyaq Jesucristo, tukuy kawsay uraspimi, kan Diosta servikushalla, kan Diosta katikusha. Vamos, dígalo. Sumak kuyaq Jesucristo, tukuy kawsay uraspimi, kan Diosta servikushalla, kan Diosta Kayta nisun familia y umaylla. Llaki wakay kapikpipi, manataq sakirisaqchu, kanman fuerzasta mañaspa, tukuytami Alexander Josué. Llaki wakay kapikpipi, Prohibido rendirse. Prohibido ni un paso atrás. Kanman Fuerza, ánimo. Siga adelante, hijos. Siga adelante, mujer valiente. Como la ha dejado su marido. Amigos, hermanos, en vida abracen. En vida llegue, en vida dígale, siga adelante. De muerto no lo va a servir. Muchísimas gracias. Dios los bendiga, amados pastores, funcionarios, iglesia del Señor. Muchas gracias. Fuerte aplauso. Amén.